Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 12. Splikashon di Salmo 12. Salmo 12 ta un salmo ku ta yora pa yudansa. Pues e ta un sklamashon. E salmo aki ta pidi Dios yudansa. Anto e ta importante pa nos sa kiko e salmo ta bisa. E ta kuminsá ku e palabranan, Señor protegé nos kontra hende malbado i gañadó. Pues e ta un salmo den kua nos ta sklama pa Dios su yudansa. Dios ta yuda nos den nos aflikshonnan, e ta yuda nos den e lokual ku ta nos súplikanan. David no por mas. David tabata kansá i afligí, i e tabata grita i sklama i pidi pa yudansa. E tabata yora pa yudansa, i den e gritamentu aki Dios a skucha orashon i Dios ta skucha orashon i Dios ta kontestá. Den nos tempu aktual tambe Dios ta yuda nos ora nos ta sklama, ora nos ta yora dilanti di dje ku súplika i den fe. Dios lo yuda semper i e lo defendé esun ku tin un kurason di nesesidat, esun ku tin e entrega kompleto pa pidi Señor e yudansa, e pober alma ku mester di Dios su yudansa. I David tabata ta sufriendo. E tabata ta mester di Dios su yudansa. E no tabata por a wanta mas i e tabata grita pidi ousilio. Den di dos Samuel, kapítulo 23, versíkulo 12, e ta bisa ku David tabata tin tres balente ku nan ehérsitonan tabata ta bringa p'e. Tabata tin Jesbal, e promé, ku tabata hefe di e trio mas balente, bo tabata tin Eleazar, bo tabata tini tambe Shama. Anto den di dos Samuel kapítulo 23 versíkulo 12, e ta bisa ku Shama a bai para meimei di e kunuku i el a sa di defendé e kunuku i a derotá e enemigunan, e filisteonan. Anto asina Señor a duna nan un gran viktoria. Pues, nos mester sa ku Dios t'ei ora nos ta batayá i lucha kontra di nos enemigunan. Un enemigu ta algu ku ta stroba bo di sigui bo kaminda. Hopi biaha tin hende no sa mes ku nan ta stroba di duna por ehèmpel chèns, oportunidat, nan ta stroba pasobra nan ta papia mentira, nan ta envidioso, yalurs, nan ta hendenan ku ta stroba bo pa kana e kaminda di Señor. Anto e ora ei, hopi biaha lokual ku nos tin ku hasi ta sklama i yora na Dios den fe i pidi Señor pa nos por pasa dor di e opstákulo ei anto defendé nos teritorio. Mi ta duna un ehèmpel, si abo ta na trabou Anto tin un kolega ku ta blo buta pia, blo buta trampa, blo papia mentira, sklama na Dios, pidi pa Señor hasi hustisia den e kaso aki i pa tur bèrdat sali na kla. Anto defendé bo teritorio, si bo no a hasi nada, no aseptá ku e mentira ta wòrdu plamá. Pidi Dios pa duna bo sabiduria pa bo por solushoná i kòmbersá i papia over di e kos ku ta wòrdu plamá pa asina ei por tin pas, anto por tin trankilidat, anto ku Dios mes lo dil ku e spiritu di mentira ku ta plamando. Banda di esaki, den Isaías 33, versíkulo 10, tambe ta bisa, Anto awor ami ta bai lanta, Señor ta bisa. Awor ami ta bai intervení i mustra mi grandesa. Anto over di esaki Salmo 12 ta bai. Ku Dios ta skucha orashon, Dios ta kontestá. Kaminda nos no por mas, Dios lo intervení den e situashon pa asina tur kos bini na e bèrdat. Tur kos sali i bini na kla. I tur kos haña trankilidat i stabilidat i ku abo por tin e viktoria den Señor. Pa motibu ku ora abo tin e viktoria i ami tin e viktoria den Señor, nos por glorifiká Señor i bisa ku ta Dios, ku ta Dios ta bon pa nos, ku ta Dios a hasi e situashon aki bira real, ku ta Dios a hasi e situashon aki kalma, ku ta Dios a laga tur kos sali na kla. Ke men kaminda tin aflikshon, oprimimentu, depreshon, hende ta manipulá, hende ta gaña, hende ta biba den skuridat, no tin e bèrdat nan ta papia, pero nan ta papia mentira, tini hasimentu di bòmbòshi, redu, kalumia, tini enemistat, tin guera. Dios lo sòru pa esnan ku ta hustu, esnan ku ta buska su kara, esnan ku ke biba den bèrdat sali viktorioso. I esaki a pasa mil aña pasá i e lo pasa awe i e lo sigui pasa tambe den e mil añanan ku ta bini. Tin un konteksto grandi pa ku esaki den Salmo 12 ku ta kuadra ku e konteksto ku Dios ta salba. I e ta sali komo hues pa nos. Pa tur ku ta oprimí, ku tur ku ta sintié den un prizòn mentalmente, físikamente, ku ta sintié un kaminda mará i ku no sa kon pa sali afó, Dios ta e hues hustu i e lo papia i intervení na nos fabor. Salmo 12 ta partí den kuater parti. E promé ta e gritu pa yudansa, e di dos ta e deseo pa Dios yuda i intervení, e di tres ta e konsolashon di Dios, e di kuater ta e kontesta den alabansa na Dios su palabra. Piká di hende ta montoná. Kiko ta bai pasa ku esaki? Tin dos sorto di hende, esun hustu i santu, esun ku ta hasi piká, e enemigu, e trampa. Enemigunan ta ganando, p'esei e hustu ta pidi ousilio. Na final, nos ta mira ku Hesus ta bin salba tur esnan ku ke. Anto den Salmo 12 e kos aki ta aktivo i den nos bida tambe e kos aki ta aktivo, pero nos sa ku Hesus ta e Salbador i lo salba tur esnan ku ke i tur esnan ku ke su salbashon. I p'esei nos tin ku tene duru na Hesus i na Hesus su siñansanan pa asina i por overcome tur e kosnan ku nos ta pasa den na mundu pa motibu di hende ku a skohe robes i hende ku no ta komprondé kon e Reino di Dios ta hinká den otro i pa motibu di hende ku ke hasi daño, daño na alma di otronan. I ta p'esei, nunka mas di bo bida no sinti bo afligí, no sinti bo oprimí, no sinti bo manipulá, no sinti bo ku hende a kue bo chènsnan bai kunele, pasobra Dios ta un Dios hustu, i Dios lo para pa bo i lo bo mira su viktoria realisá den bo bida. Enjoy the journey!